Un paso hoy o un paso mañana, no importa. Estamos avanzando, estamos más cerca de la meta, más lejos que cuando iniciamos. Avanzar lento también es avanzar, papá. Grabátelo. No importa quién lo esté haciendo mejor que usted, no importa quién lo está haciendo mejor que yo. Yo ando en lo mío, concentrado en lo mío. No ando mirando relojes ajenos, papá. Lo importante es que estamos avanzando. Sea lento, pero ahí vamos, poco a poco, sin afán. Que lo que es para uno no coge curva, papá. Y agarrados de Dios, cualquier cosa es posible. Y las cosas a su debido tiempo.